Ыччаты кылгас кэм иһигэр үөрэтэр уонна тута үлэ миэстэтин хааччыйар «Пуск» диэн республикаҕа саҥардыы оннун булан эрэр пилотнай бырайыак маҥнай утаа Горнай улууһуттан саҕаламмыта. Көһө сылдьар тутуу комбината биир улууһунан эрэ муҥурдаммакка, ол курдук бу сырыыга Аммаҕа 30 ыччаты оробуочай идэҕэ уһуйа сылдьар. Бэлиэтээн эттэххэ, бырайыак Ил Дархан гранын чэрчитинэн ыытыллар уонна тыа ыччатын оробуочай идэҕэ үөрэтэргэ туһуланар. Маннык үөрэх Саха сиригэр бастакытын Горнай улууһугар ыытыллыбыта, билигин үс улууһу хабан үлэтин хамнаһын ыытар. Идэтэ суох, үлэтэ суох эдэр ыччат 35-тэригэр дылы үөрэниэхтэрин сөп. Уопсайа Уус Алдан, Амма, Горнай улууһугар 100 киһи ыччат үөрэниэхтээх, бүтэриэхтээх уонна свидетельство ылыахтаахтар. Ол курдук Амма ыччаттара сварщик, бетонщик, каменщик курдук уустук идэлэргэ 2 ый устата үөрэннилэр. Үөрэх бастакы түһүмэҕэр эдэр дьон интернет нөҥүө үөрэммиттэр. Онтон иккис түһүмэххэ тутуу былаһааккатыгар практика ааспыттар. Быйыл Амма улууһугар биһиэхэ 10 бетонщик, 10 каменщик, 14 сварщик специальность ылбыттара. Быйыл биһиэхэ 360 миэстэлээх саҥа тутулла турар гимназиябытыгар практикаларын ааспыттара оҕолор. Оттон биһи дойдубутугар, оройуоммутугар бу саҥа специальность ылаллара ыныргычуй дии саныыбын. Онон дойдуларын туһугар еще дальше үлэлиэхтэрэ. Онтон үһүс түмүктүүр түһүмэҕинэн практическай эксээмэн буолар. Манна бырайыак маастардара кэлэн миэстэтигэр эксээмэн туталлар. Сүрүн ирдэбиллэр аккуратность, во-первых, исполнительность, уонна использование технологических карт, например, де. Ну, то били кумаҕан көрө үөрэнэллэрин курдук, оннук курдук основно кумаҕанан үөрэнэллэрин кумаҕанан көрөн оҥороллорун курдук. Егор Ксенофонтов бетонщик уонна каменщик идэтигэр үөрэнэ сылдьар. Эдэр киһи маннык миэстэтигэр кэлэн баҕалаах идэҕэр үөрэтэллэрин олус табыгастаах диэн бэлиэтиир. Бу үөрэх, үөрэх туһа кэпсээхэ үчүгэй үөрэх эбит. Кэлэннэр бэйэлэрэ үөрэтэллэр. Администрация босхо. Инньэ гынан этэҥҥэ оттон үөрэнэн идэбитин ылаары бу дипломнай туохпутугар экзаменмытыгар кэлэн диплом ылаары турабыт. Бу курдук ыччаттар сотору кэминэн үөрэммиттэрин туоһулуур сибидиэтистибэлэри ылыахтара, оччоҕуна инникитин улууска ыытыллар тутууларга үлэлиир кыахтаныахтара. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.